Chalo hambai, happy, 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 ekdom. Tini khe rwlai sinai, ekdom tali si rwlai khe tali, tali. Yapha khorok bai khe jotono swkang. Yapha khorok bai kha. Live video to ang phaikha, tobo tabuk khe kwrwi phano tobo tali si rwlai khe norok. Jotono swkang. Yapha khorok di. Saboni bagwi hin swngdi tabuk. Tabuk nukha tini le tongkho, teibo thangnai to tongkho na, BJP o thangnai Mothani bisingo. Lachiya khlaiwi aro kok sanani bagwi khnakha tini ang Sodagarni interview bo khnakha, bo tam saka bo khnakha. Chini Ananta sir ni bo kok khnakha. But bwswk lachima singsa abo, amo to dophano hamjaknai rok. Borok wngkha position o hamjaknai rok si, dophano hamjaknai rok ya. Bo dophano hamjaknai hinkhe amtwi wngla khamu. Bo sagla khamu ang kaisa position sanmani se aro position riyani bagwi se ang tini phaio. BJP o hinwi bo aro thangwi tini BJP ni twiwi ADC o fight khlainani bachao. Tiprasa rok je bono support khlainai rok borok norok tabuk bono support khlainai muchung kho. Aswk bosor bo bachaui phaikha. Bo sao bini betonni bosor kaisa jora twi borwi phaikha hinwi. Sao mankha. Ang mankha ni kebo yak tisai mano. Aswk bosor bo politics khlai phaikha, aswk bosor sat bar bachakha hinwi sao, do bachakha. Sat bar bachakha bole to 35 bosor par wngkha na ble, omo bai khe at bar khe 40 bosor kasinai ble. Bo tabuk last moment o thangkha, bubagra rikha, bono i position bo rikha. Bo sao ano minister rikha, but abo kunu kajo kwrwi kha bo minister. Kunu kajo kwrwi kha hinwi sao. Are kajo tongkhai simi de nono kaisa le rikha je nini aboni khe kunu value kwrwi jeba. Every minister has its value. Bo je rwjakmani ah jaga tei kunu development khlai phunukha, tophano bo tongwi tongkha. Abor sao bo tini sudu position mana bagwi simik se BJP o join khlai hwnwi. Position no hamjak, dophano hamjakya, aswk bura wngwi thangkha, aswk bosor wng tongkha, aswk respect ri phaimani, nijini respect no nijino phur khe twiyo kosok ri rokha tini. Bini nijini kok bai no bo kosogo. Retirement nanani somoi wngkha, 70 years wngkha, 70 plus years wngkha. Retirement nanani uansukya. Tau si politics, tau si position ni lubi bai. Bo tini thangwi BJP o bachaui BJP bai join khlaiwi, BJP ni twiwi bo tini ticket nakha. Tei waisa MDC ni. Uansukna ringya. Kaisa le rima na blei. Cherai rokno opportunity hinwi. Je tabuk youngsters, young leaders tongnai rok. Bini bagwi tabuk kaisa young leader ni opportunity kwmai thangya da? Tangwi bo bura bura wngwi bo simi twi thana muchung, retirement ni somoi, nogo achugwi tongnani somoi. Bo se tabuk position, position, position hinwi khabrung tongkhu. Tamai? Sodagar tam sawi kha? Sodagar sawi kha? Bini area o MLA tongnai bwswk corrupt khlai kha, bwswk khe samni contractor riyago rang nakha, tongkha khlai kha hinwi bobo dialogue ri rwkha. Bo khe tamo dudh ka dhula wng thaka kaisa politician wngwi. Bo khe kun jaga naliya? Tam khlai kha bo bini MDC fund bai? Tamo khlai phunukha development je bo 5 bosor achuk tongmani? Kun jaga phano bini samung kaisa phano nukya chwng. Tini bo tamsa bono opportunity rwjakya, bono ngo khlaijakya. Kono rwjakya hinwi bo tini yasi suri duj rwi thango. Omo da wafadari. Position no hamjaknai, rang no hamjaknai, bo da wafadari. Bo da Tiprasa ni bagwi samung khlainai. Very good. Norok thangkha belai kaham. Very good. Norok tini yakarwi thangkha belai kaham. Norok hai tongwi tini je kaham kaham manna nangnai rok, opportunity manna nangnai rok, borok maya wngwi thangkha. Tabuk norok thangkha, norokni duita jaga khali wng thangkha. So norokni jaga o replacement ni bagwi uansukna nangya. So tabuk kwtal khlaiwi bubagra bo replace khlai kwtal leader chongwi ri mankha norokni area o. Sabo chongnai no to saimaya kho, but lucky wngnai. Congratulations, je bini area o mannai, je phano wngthung, je nomination rwna phuru saimanano. Tabuk phano congratulations, tabuk je ticket manjak rokno BJP ni bo. Joto ticket manjak rokno belai no congratulations hwno ang. Kha khlaio norok jotono bwkha bai no dophani bagwi no hwnwi pitch khlaiano, kaham phunuknani bagwi pitch khlaiano as a politician. Kaisa tai kaisa no hamya phunukyawi, nijini kaham tamo abono phunugwi taklai norok. In 3 kilometers. Nomination to koyekjona sirikho. But kha khlai khana soni jora tei jotono complete wng thangbai. Sa manai sa maya abo to chwngbo tabuk kemno saimaya. To jotono no congratulation je tabuk ticket manai rokno. Kha khlaio joto je ticket manai rok. Mothani wngthung, BJP ni wngthung, CPIM ni wngthung, jotono dophani bagwi hinwi self preaching khlaiano, buino hamya sayawi. Politics thwngo, saimano politics is very dirty game. To phano chwng bahai khe kaham khai tlangwi thang mannai, bahai khe healthy politics thwngwi mannai, amo se ma uansuknai. Chwng kaisa tei kaisa no dus riwi, ekheregwi salaiyawi, do khlailangkha, khlailangya, abo wngliya, do khlaijakliya, khlaijakliya, chwng tabuk khlai phunuknai hinwi saimano. Tabuk kono sanani kwrwi, tabuk hwnkhe khlai phunukdi. Sudu election somoyo simi chirigwi chirigwi sawi wngya, election ni je preach khlai tongphuru, aphuru bo motamuti samung khlai phunuknani chaitokdi. Tabuk tei koijona jene Mothano yakarwi, Bubagrano yakarwi BJP o thanai abo to saimaya kho. But tabuk jora tei je situation wngmani hwnkhe, jodi Motha o ticket maliya hwnkhe kwbangma borok thangna hwnwi ang kha khlai. Ticket ni bagwi simi da norok Mothano support khlai tongma khlai ba? Ticket ni bagwi simi da norok tini Bubagrano support khlai tongma khlai? Je norok tini ticket maliya hwnkhe norok thang pai sinai? Amo da norokni uansukmung, amo da norok dophano hamjakmung? Je ang ticket maliya, Motha o hwnkhe ang tini BJP join khlai ri sinai, and je ticket mannai bono ang chen ri nai. Omo se norokni challenge khlai di, ulta challenge se norokni abo. Dophano hamjagwi ya, sak sakni position o hamjagwi se norok challenge khlai choli lainani uansugo. Tini kwbangma In 600 meters. Seat le tongkha 18 ta, sanna le tongkha 32 jona. Bahai khe rwi mannai? Kaisa kaisa seat o dui jona, dui jona rwnai. Kaisa kaisa area o dui jona, dui jona rwnai leader. Hwnkhe da, hwnkhe si seat clear wng sigon ble. Hai khe to seat clear singla. Tabuk to nai tongo chwngbo, nugwi tongo. Bumtwi wngno tamo wngya, amo to chwngbo saimaya. But kha khlaio, taklaini election o aswk gunugul rok wng lai glak. Kebo kelangkini khlai lai glak, kebo kebono nasle lai glak, jotono kaham ni bagwi, dophano support khlainani bagwi no samung khlaibai hwnwi kha khlaio je ticket manai rok. In 200 meters. Take the exit toward Doctor Puneet Rajkumar Road, Outer Ring Road. Aswkno belai saliya, todra yokha, twi kangkha, so saliya. Take the exit to Share khlai di, jodi norok chajago wngkha hinkhe. Ang logi tongo Tiprasarokni bagwi, dophani bagwi, je ticket mannai bono. In 300 meters. Dophani bagwi fight khlainai, dophani bagwi preach khlainai bagwi phainai, kaham bumtwi khlaiman, abono nainani bagwi bwskango ang bo LADC election ni bagwi sok painai. Phainai jiska phano kunu candidate wngwi to phaiya ang, but yes, as a supporter ang phainai, support khlai painai. Jotono khulumkha, hambai, kha khlaio. Kunu keboni bagwi hamya sajak liya na, kebo kunu aswk wngjak liya na. Tabo hwnkhe kokni kok ma salaio, situation no nugwi ma salaio, kokni kokno jawab ma rwlaio. Khulumkha tei waisa chibai. Tiprasa ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung.